Tere! Minu nimi on Aleksandra Järtseva, olen Tallinna Tõnismäe Reaalkooli vilistlane ja NÜSSi stipendiaat 2013. Õppisin bakalaureuseõppes biokeemia erialal Edinburghi ülikoolis Šotimaal ja praegu olen doktorantuuris Cambridge'i ülikoolis. Kui teie mõtlete, kas üldse minna välismaale õppima, siis ei saa mina kahjuks teile kindla vastuse anda, sest muidugi iga inimene on erinev ja mis sobib ühele, ei pruugi teisele meeldida. Oma kogemusest aga saan öelda, et selline samm on täiesti elumuutev ja kõige raskuste väärt. Kui aga te otsustasite juba minna, siis tuleb kindlasti nooreõpetlase stipendiumile kandideerida. NÜSS muidugi annab väga head rahalikku toetust teile ja teie perele esimese aasta jooksul, aga see pole kõik. Minu arust NÜSSi suurim hüve on inimesed. Stipendiumi toetajate hulka kuuluvad väga edukad Eesti ettevõtjad, kellega on huvitav rääkida ja võib-olla tulevikus ka koostööd teha. Mina sain NÜSSi kaudu tuttavaks Andresi ja Indreku Neiveltidega, kelle firma Eldiam on valmistab sensoreid ja lüüsimasinate jaoks. Esimese aasta pärast suvel tegin väikest praktikat Eldiamoni R&D osakonnas. Indreks tutvus mind Eesti geenivaramu juhtivteaduri Lili Milaaniga, kes tegi mulle seal väga huvitavad ekskursiooni. Ning Andres ja Indrek pakkusid mulle erastipendiumit oma ettevõtte nimelt, mis aitas mind rahaliselt Edinburghis bakalaureuse õpingute läbi. Teiselt küljelt, NÜSSi stipendiaadid on kõik väga andekad Eesti noored, kes tulevikus saavad tuntud muusikuteks, arhitektideks, teaduriteks ja kes teab kelleks. Stipendiaadide kamp on väga tore seltskond, kellest saab nõu ja abi igasugustes olukordades ja kelle hulgas leiate kindlasti endale sõpru. Ehk siis tulge kampa, hakkage nessikaks ja vallutage maailma!